poz, ljudi. Evo nas ponovo u What's Gaming. Ljudi, danas ću vam pokazati... Sad čekajte malo samo, ljudi. Danas ću vam pokazati kako ući, na primjer, u neki, u turnir. Na primjer, sada vi ovako tražite ovdje, ima neka lupa pored strane, ako nešto učita, vratite se i opet nastavite da tražite. Sada lupim, ne morate nešto da tražite, na primjer, izaberete koji turnir hoćete da igrate. Evo, na primjer, idete join i više puta tako pokušate. Evo, pokušat ćemo mi 5 minuta. Uđemo, izađemo. I tako ćemo, ljudi, probati. I to je, tako sam ja ušao u 7-8 turnira, odigrao sam, dobio sam čestove. Na jednom akauntu, ne znam kako se zove, od mog druga sam tako probao i ušao sam. I tako samo pokušavajte i ući ćete u turnir. I tako, ljudi, pokušavajmo. Ajde, mi će da pokušavamo, nećemo ništa da pričamo. Ljudi, nema veze, na primjer, što piše ovo, na primjer, 100, ova crta 100, znači, nema veze što to piše, vi samo toliko pokušavajte i ući ćete 100%. Tako, da probamo mi samo, ako ne idemo na neki drugi. Ništa od ovoga. Idemo da napišemo poz za svaka igrica. Da, ljudi, mi da nastavimo s ovim. Evo ovaj 14 sati. Join. I pokušavat ćemo tako sve dok ne uđemo u neki klan. Mislim, turnir. Evo, piše pozdrav za Mah SRB. Ajde vam pokažemo njegovo selo. On je Arena 6. Da vam pogledamo kako se baš gleda. Da, on je Arena 6, level 8, dek. Ajde da mu komentarišemo dek. Dobar mu je dek što ima Inferno, na primjer sada, ali sad ovo mu nije dobro. Na primjer, mogu je mjesto Mirror, da ubaci onaj Fireball. Sad ovako. Na primjer, sad ga napadne neko sa Hog Riderom i napadne ga neko sa Barbarijanama i sada on će sa Hog Riderom sa Inferno da zaustavi. Ali će ga napadnu sa Barbarijanima. I ovako bolje stavi Inferno i baci Fireball. I tako je dobar dek. Ajde, ocenit ćemo mu dek. Može od neki broj do 10. Evo, daću mu 8 zato što nema Fireball.
ovako bi bila 9. Ajde vidimo kako se oni... Ja sam lud što sam gledao kako se oni bore. Za koga da navijamo? Ajmo za tebe. Ajde, napadaj ga. Sad mu gledajte dek. Ovaj dečko će da baci sigurno nešto što će da mu uništi dek. Ovo, vič. Ajde bre. Ljudi, ovaj dečko ga pušta. Pušta ga. Ne znam zašto ga pušta, ali okej. Idemo mi da ovdje pokušamo neke turnire. Jeste vidjeli ono da neće. Ja ću da pokušam da uđem u neki. Ako ne, ljudi, pokušajte i vi ovako slobodno i 100% ćete ući u bilo koji turnir. Ući ćete 100%, mogu da se kladim. Znači, izađete, uđete, join i ovako pravite sve dok ne bude ovako sivo i onda izađete, opet uđete i tražite tako. I ući ćete 100% u turnir. Samo oni da, ja mislim, trebaju da prihvate oni nešto. Ajde, provat ćemo neki drugi turnir, od na primjer 120 ili 150, ako nađemo. Neće da bude ova epizoda baš ono dugačka. Ajmo kod, ne znam koga, evo kod ovoga. Ne mogu sve da gledam poruke. Jer onak će da me izbaci i onak će da traži drugog protivnika. Ajde, kako me juče pustili ovako. Znači, ljudi, slobodno vi ovako pokušavajte i ući ćete u turnir, ali nekako je teško da uđete u turnir. Ja sam jedan put bio kod druga, ja mislim 20 i neki i bio sam 17. I kada smo 17, onda se dobija ovih 4 karata i na primjer sad od 50 karata sve se pa na dole ne dobija se ništa. Od 50 pa do nekoliko mjesta se dobija po 4 karata. Mi ćemo probati ovako. Ako ne, ljudi, pokušajte vi i napišite mi u komentarima da li vam je uspjelo. Ljudi, ja ću da, ako hoćete da napravimo klip kako da kupimo gameove za, na primjer, Clash of Clans ili Clash Royale, da kupimo gameove i da napravimo turnir, pravit ćemo live odmah preko telefona, pravimo live. Skinut ću ja tu aplikaciju da možda pravimo odmah live preko telefona. Kada skinemo tu aplikaciju, ja ću da napravim taj live. Bićete vi tu, ja ću da napravim taj turnir, daću vam lozinku i vi uđete u klan, mislim u taj turnir i veći uspjeh, da vam želim. Evo sad, ljudi, nećemo više da se zezamo, tu ne mogu više, nego da vidim da li ima neko ovdje. Znači, ljudi, tako sam vam pokazao, tako radite vi. I ako hoćete da napravim, ovo su mnogo dugački, ako hoćete da napravim ja klip, na primjer kako spojiti neki dobar dek, kako stići do te i te trofeje, neki rush dek ili tako nešto, vi napišite slobodno u komentari i tako će da bude. Poz!